Welcome back to my spoken English. It's personal. Today I'm gonna talk to you about a new relation that present continuous tense. That present continuous tense can express near future actions. So we would like to talk about that today. So have the formation subject plus be plus before, and hereafter we'll have a lot of examples with this formation. Spoken English H বসমতৰ চেনেলত আপোনালোক আটাইকেইজনকে আদৰিছোঁ। মই আজি পুনৰ ভিডিঅ'ত উপস্থিত হৈছোঁ এটা বিষয়টো হৈছে প্ৰেজেণ্ট কণ্টিনিউয়াছ টেন্স, আৰু এই প্ৰেজেণ্ট কণ্টিনিউয়াছ টেন্সক ভৱিষ্যত কাল হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰোঁ। যেনে ফৰ্মেশ্যনটো হৈছে সাবজেক্ট প্লাছ বি প্লাছ ভি ফৰ। স্পকেন ইংলিছ H বসমতৰ नोंथांमोनखौ बयखौबो बरायहरग्रोबाय। दिनै आङो फिन भिडिअ फैफिनबाय मोनसे आयदाखौ लानानै। आयदानि मुङा जाबाय प्रेजेन्ट कन्टिनिउयास टेन्स, आरो बे प्रेजेन्ट कन्टिनिउयास टेन्सखौ जोङो इयुन बिदिन्थि बायदि बाहायनो हागौ नियार फिउचार एक्शन फोरमायनानै। फर्मेशना जाबाय साबजेक्ट प्लास बी प्लास भि फर, आरो गाहायाव माखासे बिदिन्थिफोर। एग्जाम्पल्स 1 आइ एम लिभिं टु गुवाहाटी टुमरो। गाबोन आं गुवाहाटीयाव थांगोन, अहाखालि মই गुवाहाटीলৈ যাম। 2 number examples आइ एम कलिं इउ a bit later। কিছু সময় পিছতে মই তোমাক আকৌ ফোন কৰিম, इसे उनाव आं नोंखौ फन खालामफिनगोन। Just wait a little, I'm coming back from outside। खन्तेक र'बा, মই बाहेराव পৰা पुনৰ আহি আছোঁ। दान्दिसेनेथ' आं बायजोनिफ्राय फैफिनगासिनो दं। I'm gonna teach you a new lesson today। दिनै आं नोंसोरखौ मोनसे गोदान आयदाखौ फोरोंगोन। আজি মই তোমালোকক এটি নতুন অধ্যায় শিকাম। 5 numbers the train to Kokrajhar from Rangya is just arriving a bit later। क'क्राझारसिम थांनाय, रङियानिफ्राय क'क्राझारसिम थांनाय ट्रेना इसे उनावनो सफैनोसै। रङियार পৰা क'क्राझारলৈ যোৱা ট্ৰেইনখন खन्तेक পিছতে আহি পাবহি। 6 numbers he is arriving here a little later। তেওঁ ইয়াত खन्तेक পিছতে আহি পাব, बियो इसे उनावनो बहाय सफैगोन। 7 numbers when are you coming back। আপুনি আকৌ কেতিয়া আহিব, नोंथाङा फिन माला फैफिनगोन। 8 numbers are you coming again। আপুনি পুনৰ আহিবনে, नोंथाङा फिन फैफिनगोन ना। 9 numbers when are we meeting here again। जों बहाय फिन माला लोगो मोनलायफिनगोन, जोङो माला बहाय फिन लोगो मोनलायफिनगोन, আকৌ আমি ইয়াত কেতিয়া লগ পাম। 10 numbers what are you going to do with it। আপুনি এইটো কি কৰিব, नोंथाङा बेखौ मा मावगोन। That's all, dear learners. I'll come back again on the videos with new topics. So if you would like my videos, then please subscribe my channel, press the bell icon, and leave me a beautiful comment. Thank you.